Homai ko te pakipaki, te piki kōtuku o Ngāti Rongomai! Āe, āe, kua tutuki. Ko te wero nui o te kapa i tēnei tau i te mea i, uh, i, i turoa kia tuatahi te tū. Ehara i te mea he tauhou mātou ki tērā momo. Me te mea hoki i tērā wā o te ata karekau nā hapa e taea. Me tika nā mea katoa. Hoi anō, kua waimarie mātou i tēnei rā, waimarie rawa atu. He mahi tauhou tērā ki ahau. I noho hei kaimātaketake, i noho au hei waewae tapu ki tērā ao. I te wā i haere ai ki te mātaketake ki roto i te hunga kaimātakitaki, kāre ōku tirotiro, kāre ōku pōrērea. I te mea ko wēnei tamariki, ko, ko nā kaihaka o taku rōpū, i tupu mai i taku taha mai te wā rātou e i te rima pakeke. Sixth place, going to Te Matatini Te kapa haka o Tūhourangi i Ngāti Wāhiao. Koinei pea ngā whakataetae uaua katoa o te motu atu i a Mātaatua. Nō reira, ehara i te mea karekau i ta, nā kapa kare i uru, ehara i te mea kare rātou i pai, ko te kaupapa nui noa iho i puta, Tokoono noa iho rātou ka haere ki Te Matatini. Koirā noho te rerekētanga. Fifth place going to Hopuhopu not Horohoro, Te Whare Haka o Te Puku. Fourth place, Ngāti Rangiwewehi. Otirā, he kura, i puta te kura huna o nā kapa katoa. Ahau nā a, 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 a Ngāti Ronomai, he tau rātou, he tau. Koirā noho te kōrero, he tau nā kapa katoa. Third place, Te Hekenga a Rangi. Second place, Te Kapa Haka o Ngāti Whakaue. He whānau. Koina te kaupapa matua mō te kapa. He, he whānau, he iwi. Ā, nō reira, ka mātua ko ērā mea e rua. Ko te kapa haka ka noho tuatoru ki ērā kaupapa. Engari ko te kapa haka te mea ka honohono i a mātou, a whai huarahi nā uri o Ngāti Rongomai ki tōna rā, ki a rātou anō. Ko te whakapapa tētehi huarahi e whāia ai e mātou. Koirā tō mātou hononga ki reira, ki tō tātou Ariki nui, nā wai hono i te pō, otirā ki te whare ariki o Pōtatau Te Wherowhero. Waimarie mātou i whai wāhi a Ngāti Rongomai, Ngāti Pikiao ki roto i tērā whakapaparanga, nā, Koirā te tīmatahanga. Ka, ā, ka katohia ngā kōrero i reira hei, hei tuapapa mā mātou e haere atu ana ki Te Matatini.